Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya. Tóile aijja foila cúrur mazé news hoiyúm de yián de asé United Nation or de asé Kula Samagar ziba niki meeting. Tóile bosóre ekbar óde íba aijja de asé, aijja mongolbar din cúru óibo. Tóile aiyédde mongolbar foijjonto ek háfta solibó. Tóile aijja lótiyoré leader ókkole de asé ziba niki general debate íba de asé cúru goríbo. Tóile duniyait de asé 100ttún aró bec de asé president ódde prime minister, yar bade bakigín foreign minister ódde de asé endilla ókkol tákibo. Tóile hás gorí 100ttún aró bec de asé prime minister ódde president tákibo. Tóile ere bútore foila cúrur mazé aijja ziba niki United Nation or attuare mucho ziba niki secretary general asé Mister Antonio Guterres. Tóile íbaye íbar de asé speech or mazé hoódde ki, tóile añárattu ehón de asé duniyair mazé beci dhoóñr challenge ókkol aiccé, yar age endilla no. Tóile ehónor time ot dhoóñr dhoóñr challenge ókkol mukabela ókkol óiye, iínoré añárattu face gorón, iínor uore de asé ham gorón. Tóile yián beci importance. Tóile íbaye íbar ziba first tokoril íbar de asé speech, íbaye de asé hotá hoiyé. Añárar suke añára de asé zendilla choice gorí, héndilla ówa foribó. Tóile yián añára acá rakí. Tóile añára acá sára koum no, añárattu yián fura duniyaittú miliyóre ham goríyoré, zettór mukabela óibo ók, tóile beggúnottú miliyóre ham goríyoré, iínoré de asé somadan gorón, yián beci important en hoiyóre de asé íbaye speech or mazé hoiyé. Tóile UN or mazé beci leader ókkol foóñiccé goi. Tóile aijja lóti cúru. Tóile aijja de asé general debate ziba cúru, íba de asé aijja. Mongolbar din aijja de asé 76 baror UN or General Assembly r boitók íbat. Tóile foila cúrur mazé de asé Brazil e hotá hoibó, yar bade America ye hoibó. First dec hísafe de asé Brazil hotá hoibó. Tóile yar bade second or mazé de asé America, yar bade Maldives, Colombia, Qatar, tóile Portugal, Lithuania, tóile Dim Republic, ziba niki Congo, Korea, Turkey, tóile tara, Switzerland, endilla tara de asé aijja hotá cúru goríbo. Toi ei hísafe Amerikar president Joe Biden ziba asé, tóile Joe Biden ottu íba de asé duniyar cántilla ódde, duniyar íba tara super power hísafe ítarattu zimmadari asé, fura duniyar uore hotá hoibor. Tóile ehón solodde hálot ókkolor uore tara de asé discuss gorí fare. Ei hísafe añára Rohingya community r torfóttu de asé Rohingyar mamalare de asé tuli dóribolla yiáno request gora zaibo. Hás gorí añára acá gorír Joe Biden e de asé Rohingyar ze ekkán crisis duniyar mazé de asé sobsete mani top level or mazé asé de ekkán crisis. Tóile Rohingya koumor de asé wapesi, repatriation gorón, Rohingya koumor justice, insaf, tóile Rohingya koumor de asé conductive hálot Bormar decór bútore foida on, Rohingya ókkol wapesi ói zon, Rohingya ókkolor citizenship. Tóile iín beggún de asé ói aiyón. Iín beggúnolla de asé abas don, tóile Rohingya community r torfóttu yián de asé beci important, tóile hás gorí request ó de asé Joe Biden or hásé duniyar expert ókkolor torfóttu de asé request goijjé de asé. Tóile yar bade zaiyére ziyán news eriya, tóile ere UN or mazé tóile Borma yó de asé hotá hoibálla buli, Bormar National Unity Government ó hotá hoi faribó. Tóile September or 27 tarík or mazé, binnar time or mazé Singapore, Belarus, Yemen, United Arab Emirates, Syria, Iceland, baade Algeria, Saudi Arabia, Grenada, tóile Eritrea, Bahrain, San Marino, Oman, San Tomas, tóile Porogowi, ya Nijar, tóile duúñijja thaimor mazé de asé hotá hoibó de ér bútore 27 taríkot. Afternoon-or mazé Democratic People Republic of Korea, tóile Myanmar, Guinea, Afghanistan, tóile ítara 27 taríkka duúñijja hotá hoi faribó de. Tóile UN or General Assembly aijja de asé, asóle Joe Biden ottu Bormar de asé democracy de human right or uore hotá hámaka hoó foribó. Tóile expert ókkolor torfóttu news or mazé, bout dhoilla news or mazé de asé publish goijjé de asé. Tóile endilla ehónor time ot hás gorí yián beci important. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news area Bangladecor mazé asé de Amerikar ambassador ibá 3 din foijjonto de asé Haccó Bazaror mazé visit gorí, tóile Rohingya refugee camp ot de endilla Bangladecor de asé host community r hañsé, tóile ibá 3 din visit gorí bade wapes aiccé. Tóile ibá 3 din foijjonto eçé ziín niki faní uiththé, endilla zor zoriya lussani óiye, fura zoriya lussani óiye, endilla zaga ókkol iín saiyé, tóile Amerikar torfóttu zibá niki Errol R Miller hoó de Amerikar ambassador ibá. Tóile Bangladecot asé de ibáye, tóile ítara Bangladecor refugee, tóile refugee camp or torkilla dor Rohingya refugee r, tóile sáhajjo ókkol, zorurot ókkol, iínor babute de asé ibáye. Tóile intu, tóile saiyóre aiccé ki ki zorurot lage, tóile zodi foicá hori zodi zorurot dóileyó, Amerikare de asé request gorí, foicá ókkol de asé dibolla, budget ókkol tóile ibár torfóttu request goríbo de, tóile yiáno ibáye tweet goríyore hoi de háiye, ibá 3 din refugee camp ot Haccó Bazarot visit goríyore aiccé en hoiyé.